El bruxismo es el rechinar o apretar los dientes de forma inconsciente, especialmente durante la noche. Desde la psicosomática, el bruxismo puede estar relacionado con estrés y tensión emocional acumulada, rabia contenida o dificultad para expresar enojo, sensación de impotencia o de tener que controlar todo, frustración por no decir lo que realmente se piensa. Síntomas comunes: dolor en la mandíbula o cara al despertar, desgaste o sensibilidad en los dientes, dolor de cabeza frecuente, sonidos de rechinamiento al dormir. Posibles soluciones desde la psicosomática: aprender a expresar lo que se siente sin miedo, ejercicios de relajación antes de dormir, identificar y sanar el origen del conflicto interno, terapia de bioenergía magnética vibracional y biotermodinámica estructural. Si aprietas los dientes mientras duermes, ¿qué emociones estás reprimiendo? Descubre la raíz de tu bruxismo y libérate del estrés acumulado. Agenda tu sesión y sana desde el origen.